Srbi i Rusi su uvek bili neraskidivo vezani, ma kakve globalne prilike bile. Istorija nam se preplitala vekovima, ali vezanost među narodima je ostala do današnjih dana. O kompoziciji Srpsko-ruski marš Petra Ilića Čajkovskog se malo zna, a još manje kako je nastala. Ova kompozicija je inspirisana događajima iz Srpsko-turskog rata 1876. godine. Nastala je na molbu bliskog prijatelja Čajkovskog, Nikolaja Rubenštajna, da napiše delo koje bi se izvelo na dobrotvornom koncertu Crvenog krsta za ruske ranjenike iz Srpsko-turskog rata. Čajkovski je pristao, a po mišljenju muzičkih stručnjaka ovo je njegov najbolji marš. Ponet rodoljubljen, Čajkovski je ovo delo isprva nameravao da napiše kao simfonijsku fantaziju. Nije poznato kada je počeo da komponuje, ali na poslednjoj stranici rukopisa Čajkovski je napisao 25. septembar 1876. godine, kao datum završetka. Za kompoziciju je odabrao i u nju uvrstio 3 srpske narodne melodije. Sunce jarko ne sijaš jednako, Prag je ovo milog Srba i Jer puščani prah, koji je drugi deo pesme Rado ide Srbin u vojnike. Melodije je našao u zbirci Kornelija Stankovića, Srpske narodne melodije, za koju je srpski kompozitor carskim ukazom odlikovan ordenom Svetog Stanislava. Za kraj marša odabrao je melodiju ruske himne Bože čuvaj cara. Prvi deo ove kompozicije, u kome je Čajkovski iskoristio 2 srpske narodne pesme, opisuju patnju Srba pod turskom okupacijom. Sledi deo koji opisuje zločine na Balkanu, a zatim deo koji opisuje ustanak Srba i okupljanje ruskih dobrovoljaca za pomoć Srbima. U trećem delu pažnja je posvećena srpskoj molbi za pomoć. Ovaj deo izaziva i najveće emocije kod slušalaca, jer pokazuje smrt, povlačenje i jacaj ranjene Srbije. Poslednji deo je posvećen maršu ruskih dobrovoljaca u pomoć Srbiji. Premijera Srpsko-ruskog marša je održana 5. novembra po julijanskom kalendaru 1876. godine u Baljšoj teatru u Moskvi pod dirigentskom palicom Nikolaja Rubenštajna i izazvala je pravu senzaciju koja je prerasla u patriotsku manifestaciju. Dirigent je morao na bis da ponovi delo u celini, kao i 2 koncerta za redom. 3 dana kasnije Čajkovski piše pismo svojoj sestri. Prošle subote ovde su svirali moj srpsko-ruski marš, koji je proizveo buru patriotskog raspoloženja. Sva publika je ustala, mnogi su skakali sa stolica, a krici bravo su se mešali sa kricima ura. Mnogi su i plakali. I zaista, ovo delo je najbolje oslikavalo političko raspoloženje u Rusiji. Ljudi su nakon izvođenja marša klicali Srbija i veliki broj njih je stupao u dobrovoljce. Do tada Čajkovski je smatran za dobrog kompozitora i ne baš uspešnog dirigenta, ali ga je moj srpsko-ruski marš, kako ga je uvek nazivao, definitivno proslavio. Nakon fantastičnog uspeha u Moskvi, ovo delo će pod njegovom dirigentskom palicom doživeti ogroman uspeh u Evropi. A izvodio ga je i prilikom otvaranja Carnegie Halla u Njujorku. U prvom originalnom autografu stoji srpsko-ruski marš i pod tim imenom se ovo delo izvodilo od samog početka, ali na sledećem, Jurgensovom izdanju, kao naziv kompozicije piše slovenski marš i pod tim nazivom je marš postao poznat svugde u svetu. Ne zna se iz kog je razloga došlo do promene.
Nakon revolucije u Rusiji 1917. godine, izvođenje ovog dela je bukvalno prestalo, jer Socijaldemokratskoj radničkoj partiji nije odgovarala himna Bože čuvaj cara. Ništa bolje nije bilo ni nakon formiranja Sovjetskog saveza, gde je takođe retko izvođenje, ali ovoga puta sa himnom SSSR-a i svaki put je izostao uspeh. Napomenula bih da je nakon Oktobarske revolucije mnogobrojna ruska inteligencija pobegla upravo u Srbiju, gde je 16. juna 1930. godine u Beogradu na stadionu Sokol održan gigantski koncert od 400 vojnih muzičara koji su odsvirali srpsko-ruski marš. Može se reći da je ovaj marš doživeo ponovno rođenje 1991. godine, kada se ponovo čula originalna verzija kompozicije u izvođenju Ruskog nacionalnog orkestra. Baš kao što je promenjen naziv Srpsko-ruskog marša i kao što su pokušali da mu umetnu druge melodije, pa nije išlo, tako Srbi i Rusi najsjajnije sijaju samo kada su slobodni.